начинается. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Уничтожен. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Есть пробитие. Гусеница сбита. Движение невозможно. Пробитие.